Hai sekali tu begulai enggau aku Malala nyadi kitai sehari tu nanam sawit. Sawit ka tanam kitai tu tadi uhh lebih kurang masa tu umur iya enam bulan lebih. Okay enam bulan lebih. Nyadi aku sehari tu deka madah ka chara aku uhh nanam sawit. Mayuh chara bukai tang aku semina bekunsi ka Chara nanam sawit ari ke dikachau jelu siga jelu babas di kampung. Terus begulai enggau aku sehari tu kitai nanam sawit. Okey sawit ti ti tanam beumur enam bulan lebih. Sawit sapa tanam kita? Bat lala. Tu uchu aku. Uh, mayuh bukai lagi uh, bala uchu taja ya. Uh, lebih kurang sama umur dengan aku tang ya pangkat uchu laban ini sudah sebab menyadi indai aku. Okey, ke bala kami ari mengemeh. Siapa nama? Rubin. Apai? Lingso. Apai Lingso. Okey. Okey, jadi kita lagi dekat uh, meda cara nanam sawit ti di nama nya diguna aku ari tu sampai kin ok nyadi terus begulai enggau aku subscribe like lalu beri komen meka ni chara kita nanam sawit chara ti uhh ngasuh sawit nya manah likun lebih agi enda dikachau utai ti siga jelu babas subscribe ba channel ruai rumah panjai kitai. Nyadi iya ba penemu aku, sawit umur enam bulan lebih baka tu chukup uhh engkeman amat ditanam, umbas iya ditanam. Nama kebuah laban kita meda urat iya baru pansut, urat iya baru pansut. Tang enti iya udah tuai lebih kurang umur satu taun, satu taun lebih urat iya semua udah pansut magang-magang. Udah masuk dalam tanah dia tarit kitai satu kerja kitai lubah. Kedua, akar nya tadi urat nya tadi mayuh deh tetak kitai. Nyadi nya uhh ukai ga nyadi penanggul besai ba sawit tang uhh kitai meda iya ka masuk ke urat baru laban urat asal ne tadi udah deh tetak kitai. Okay nyadi kitai meda bisi udah pansut urat iya. Okay. Bisi mega urat tu tarik bedau pansut sekali. Ah, baru-baru ka pansut. Ah, kita meda. Okey. Nyadi iya mesai tu ku aku cukup nyamai. Nama kebuah kitai nibuh netak baruh tu tarik urat nibuh tetak kitai iya jampat ditanggung. Satu iya kedua iya lempung. Endang tu berat endar. Semina Penanggul iya ke agi mit beketo iya ku aku nya. Okey. Aa nama runding kita. Enti iya mit beketo aa kitai ka bejaga. Bejaga ari iya ke dikachau utai jelu siga jelu babas. Aa nyadi taja pia kitai bisi chara kena kitai nyeliahka penanggul ari ke dikachau jelu babas nya. Okey. Terus begulai enggau aku malala legi kita meda baka ni chara kitai aa mutarka penanggul aa iya mit ditanam. Lalu enda dikachau jelu babas. Siti da tips ke deka kongsi aku enggau kita, sebedau kita nanam iya, dua minggu sebedau nanam iya, anak sawit tu diberi baja dulu. Tabur baja dulu. Okey. Legi maya nanam kitai meri iya baja baru di baruh iya. Okey, nyadi ditu udah bisi baja disimpan. Baja leka enggau gelemai. Okey. Awak ke endur iya uhh endur kita nanam iya lagi manah tanah yang manah lalu iya deka tumbuh enggau galak. Okey, kita udah nyimpan ditu lebih kurang 70 pun. 70 pun anak sawit. Ditu aku ka ngangkat iya anjung ngagai sida iya ke nanam sepiak nyin. Okey. Ah tu melangkau dunjo, melangkau dunjo enda lama endur belindung endur beteduh. Uhh laban diatu bedau bisi langkau, bedau ngaga langkau. Uhh lalu ngena canvas pia aja. Nama pengawa da pai? Nentah hos tu ngorong pun pait pun sawit. Lapai ada kurung deh. Eh, nge kena kacau utai mana. Utai mah macam kacau ya. Oh, jadi pun ya dikurung. Uh, utai nya cit angkis. Nya macam ujung kacau macam tu. Oh, dikurung. Udah tetak beketok kati dengau lagi je ku meda tu. Udah tetak mekeni dengau ah. Udah tetak sayat beketok. Sayat uh, sayat tengah. Uji meda sayat meda. Hmm, sayat mekenya. Nama kebuah ada sayat mekenya? Yung ngau masuk ke ya? Ngambil kat je pasuk ke. Oh, okey. Uji peda, uji padah kita. Pantai ke kita gambar. Okey, pantai kita. Ah. Awak ke nyamai pasuk tisi hari tisi nah. Pasuk ke ngah tisi. Okey. Punya tikup piak baru. Au au au. Okey. Okey okey. Ah, tu tukang masak kami benung kiruh. Ngusuk daun pasak. Setiri tukang masak tu nak. Hei, sebenar mah penuh perasaan. Okey. Nama menu serta ina umang? Nama menu panu serta? Daun pasak kusuk. Pernah nama ge? Budok. Budok. Okey, nyamai nya lagi. Okey. Hi Nia. Hi. What are you doing there? I play the game. What game? Minecraft. Minecraft. Who is that? This Jawai. Jawai, your friend, right? Yes. How old is she? Don't push the hair like that. Berapa umur? Seven. Berapa umur? Ah, kemari seduai tu bendar enggau orang ke sawit kin ba panas. Udah ke sawit kin enggau orang nanam jawai tu kering amat jawai tu. Ulih nanam, ulih nama ngangkut ya nama nya anak sawit jawai tu peda da lengan iya. Ah, udah seduai bemain kemari nama nya enggau orang nanam seduai lalu mandi. Berapa jam seduai madi nya saritu seduai iya renga enda ulih enggau orang nurun agi renga sakit em laban panas kelalu balat kemari. Okey. Hai Jawai. Dini ne sekul Jawai? Dini sekul? Lubuk Subung. Lubuk Subung nang kesit. Nia? Where is your school? What school? SK Sebangki. Ah? SK Sebangki. SK Sebangki ya. Okay, that's good. Uh, tu mah uh, penyampau pemesai tanah ti udah ditiris lalu dia tu deka ditanam. Sebab tiris nya laban kayu ke udah besai Dipancit dulu, dipancit dulu. Nyadi tu udah dipancit kira tiga minggu ke udah diatu iya deka ditanam. Berapa itu? 30? 30. Baru tiga. Baru 30 ha? Baru tiga. Berapa juga deh? Salah tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14, 15, 16, 17, 18. Okey. Ah, trip ti kedua. Okey diatu aku deka mai paung sawit tu kulu kin. Aku ka mai iya kulu kin. Nyadi endur tu chukup renjan. Selalu mai tanah tumpur. Lebuh hari ujan taja pan udah digaga tiris. Bisi dua kali tumpur. Digaga tiris adu ke baru gaga tiris tumpur adu ke baru. Nyadi endur tu tinggi mesti dianjung ngena hela nama kebuah enggai ke sida iya tu tadi uhh berat mai paung sawit nya niki bukit. Endur tu chukup renjan. Okey. Nyin bala sida sekeda. Okey ujung tu sigi renjan mat. Meda tanah uhh ditu selalu meh tumpur ketegal tanah ti kelalu renjan. Okey. Okey berapa tinggal ditu berapa pun? 18. Orang nya ke bukai ujung nya lagi nah. Itu kita ninggal ke paung 18 pun. Baja ada di ni ninggal baja tu. Udah tu bisa bisa baik pun. Lagi bisa? Dia lagi. Atas ni nah. Okey, Tok Josh. Ah, nama pengawak nang sari Tok Josh? Pada eh? Lah, lanang sawit pe ah. Ni. Ni dah dek dah mu jaku. Berapa umur dia Josh? 8, meri dua. Meri dua ya. Ah, jadi Josh tu begulai ngini ya. Ah, nanam sawit. Rajin amat. Nadai bisi ngetu. Nurun orang nurun mia, pulai orang pulai mia. Hmm, cukup rajin nanam sawit. Ngangkut uh, namanya pawang sawit. Uh, nanam sawit. Malik kita Josh ah. Ah, malik kita. Hmm. Nama kebuah dek ka kerja? Ngiga duit. Ngiga duit ah. Hmm. Lelek kerja Jos? Nak lelek? Tu orang udah telebak, tu orang udah telebak kerja. Oh. Sawit siapa tanam ni Jos? Saya. Nyeri lagi, nak ninga ko. Nak ninga ke. Sawit siapa tanam dek? Sawit ake ya tanam ya. Sawit ake lembat ya. Nya tanam ya. Ake ya nulu ake tanam sawit. Nya pengawa Jos nitih kini atau dah. Dini rumah panjai kita Jos. Nanga ngemeh. Nanga ngemeh lah mana. Nanga ngemeh lah mana. Okey. Aku ada lagi au. Ah jadi kita meda tok renjan mat. Ah taja renjan ah tok pan uh, dangkut Jos lagi. Ni kena dengan angkut Jos, kena ligit nya. Ah nya kena ya. ah. Nya nurun tu benar lagi nya. Apa? Nama tua tu. Karung tua bedau tadi. Nama? Ida nya baru karung tua bedau baik tadi. Nyen tinggal di nyen tinggal ida. Oh, karung ah. Nyen ada kuning tadi. Oh. Sebab tu baru langkau nya nak dah. Baik tu dulu, baik baru dulu. Bagi ngambil. Ni bu si pare mai, mai. Berat. Tahu saya lah ya. Kita yang mau tengah teriang, tahu saya lah. Ni ni ni. Kita jalan. Kita jalan. Ke sumber nya. Nah. Sum. Lawa lawa. Ambil sum tu ada nak. Nah. Oh, aku ambil sum dia nak. Aku ambil. Dah, kita kita kita. Kita. Okey. Patah lah. Aduh. Ih, karung tarik ba? Beri ni lah. Okey. Jadi tu macam cara aku nanam sawit, okey. Udah dia tumbak lubang kita lalu nyimpan baja dalam nyin, udah simpan baja, kita nyimpan pawangnya, udah nyak tarik kita. Lalu pun ya ngena hos beketok. Ti udah di belah beketok. Sama kebuah ada belah awak ke satu yang mansang ila nada ngacau. Okey, ya boleh terbuka. Satu kedua kita akan ambil keluar pan nyamai. Okey. Jadi tu tempun kita ingkah kita berpun nama ketok. Jadi pun yang nak peda nak kacau utai uh, ti selalu ngacau sawit sebelah tanah, uh, jelu sebelah tanah. Jadi itu mah uh, cara aku nanam sawit. Semak kita bisa cara bukai kena nyeliah ke sawit kita je tadi hari dikacau jelu siga jelu sebelah babas. Kita tahu kongsi ke break komen di bawah tu. Mungkin ni cara kita nanam sawit. Awak ke sawit tu tadi besar ngau mana nada utai ngacau. Awak ke tumbuh awal besar nada penanggul elak. Okey, mana kamera? Okey, bala ucok aku. Okey, dah cok aram ken nanam dia. Enda mai duku. Okay kitai pulai ngetu tengah hari jam diatu pukul 11.40 minit pagi. Tebiang ditu menua tu tebiang jalai ga mit. Sorry, camera shaking. Okay. Ini naik berapa pulai. Lagi era rembun asap. Pama panggang. Okey, tu ya panggang ikan, ikan tunu. Tu ke tunu tu panggang tu. Panggang nya ngai ke tunu. Siapa boleh ikan tu? Aku lah. Meda gama. Meda gama. Kang mula ke tua. Kang ngamuk dengah orang. Kang ngamuk dengah orang. Kang ngamuk dengah rengai. Ya, boleh pukat malam tadi nah. Boleh pukat malam tadi. Ya, tu raka boleh ya. Kita makan ya, panggang ya. Apa mana panggang ya. Tu nama kebuah saya deh. Ini kang agak baru. Ini patah. Ah, patah. Tu, benar tu tadi nak ketua tadi tu. Umbah siapa mayuhnya? Ngetu dulu dek. Benar tu ari tadi. Nya. Nya. Pa, pa deh. Anak bunyinya. Anak bunyinya. Anak bunyinya bunyi buat ya. Dia aja. Nah, ya. Jos. Mayuh tanam tadi Jos. Ha? Mayuh ake ba. Di kota mu nya mai udah mandi tu tadi. Nya. Nya nya nya. Sakit sakit baru seduai lagi. Enda lama jalan. Enda lama sakit. Ha. Enda lama mandi tu. Enda atai 10 minit tu mandi. Rauh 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 mandi gaga mandi ba sungai. Tu kimai numang tu numang pun rumah tu nya. Pama pama menjara. Okey, tu ai nu umang mandi. Ha. Tu ai nu umang mandi. Ha. Umang seduai jawai ditu mandi nya. Okey. Su su su.